Fé ceiste sé seo an ceist omláin an rud dhéana míid ná bris mí trí sé tug mí páirte forte ra mé cuiisach tapig más féidirlam agus churas na comments nó seol chapters chun mátá ceist a gut. Dún chuid is mó is meascán é petrol de hydrocarbón a aim sítar nuair i enter druga godánach ar ahla agus bín tóir mhór ar mar bhrós le leigh cárna. Down cnaga san inal a hachant ní mór den fetrol iwwer 8 orúnach a bheige. Bla bla bla. An chéad páirt an ceist irte ort an na téirmí le línta fuatha a bhíú, so cnaga san inal an rud atá gceist an son ná go bhfuil an petrol ag ua aint a DH san inal. As in tá sé ag pléasca nó ag dó ró lua. Agus iwwer 8 sin tos ar an cléanna nó tos ar an commas atá ag brosla ua aint a dhéanamh nó ua aint a hachant. Tá cúpla sí difriúil go bhéad fá beidir an samhíú sin a thuirt bhfuilhin deit beidir fechan ar scéim marcála. Ach sin an míú a úsáidm si de ná. Sa chéad páirt eile an ceist, tugtar an trí chotharmóid seo, agus irtar ar in anrig an cinál imaibrethe scagtha ola atá in ngach ceann de na trí chotharmódaí thuas. So, an céad ceann tá muid tógant sláire bra mór fada, agus tá sé á bhrisise síos má chin tú sláirí níos giúra. Agus a chás son sin crackáil catalíoch an terme úsáidimse. Catalíoch uaireanta cíad tú cnaga catalíoch in úsáid ach ní maiile an terme sin mar tá sé cosú leis an focail úsáid mína gur cnaga san inal dá bhrí sin úsáidim sin focail crackáil. Sa dar chu máid an rud atá ag tarlú ná go bhfuil míad ag tógant sláire mór fada agus tá hydrogen á bhaint cad a chilíonn sin, cad ag tarlú dá bhrí sin is stig sa chotharmóid. Well má chin tú tá C6H5 agus an son CH3 brunner. An rud atá ag tarlú an seo ná go bhfuil fáine á dhéanamh againn, so sláire mór fada díreach ag ahrú go dtí fáine agus tá hydrogen á scaoile. Agus an anime thugamid ar an imaibrú sin ná dihydra ceog lú cháin. Tá tú ag buint hydrogen, so dihydra, agus ag déanamh ceogal nó fáine as an méid atá fága. Agus a tríú ceann, má éigeann seo tá tú tógann sláire mór fada díreach agus tá tú ag déanamh isimérú air sin an animatáir, so isimérúcháin. Má éigeann tú air tá CH3, CH agus an son branche grúpa metal agus an son sa príomh sláire CH2, carbón an son le rá grúpa metal agus an son iad carbón sa sláire. So tá minic tógann sláire mór díreach agus ag chur branchí air, so isimérúcháin an anim a thugamid air sin. Páirt dó an ceisio déadochtaigh an airm le haig hydrocarbon X, so is algébar atá an seo, really. Tá C-cardiac-H trocha á bhrisise síos sláirí níos giúra, so C2 H-car agus C6 H-cardiac. Cílíonn sé sin go bhfuil 8 óna cardiac sin 6 carbón fáca agus trocha hydrogen luide H-car agus H-cardiac. So sin 8 ó trocha sin H2 fáca. So ón cardiac carbón agus trocha hydrogen tá 6 carbón agus 2 hydrogen fáca. Ach, má éigeann tú ar an chotharmóid
is dó X atá dhéanamh. Tá mí déanamh gá mólín an seo. So Ryan sin ar dó agus fain tú H C3 H is sé. Rá ceann. Agus tá siad mar an ggéanam mar deirteann go bhfuil gá mólín den cóhfuil céine á dhéanamh go. Now, sin déadocht ag an formula an rud a Harlíonn uairint in agan níirte ort é anim nu. So, like Sweden stopping son ach má thugann tú faoin aire sa cá seo C3H is sé, hen dó 3, well, níl go leor hydrogen chun alcán í dhéanamh, so actually is alcane a bheith ann agus is met et propane a bheith á dhéanamh agan. Agus an son, páirte 3, túair anim cóireach UPAC don target sa tríú cothmóid. Tá sé níos fusa é seo a hairint. Seans gur naithníonn tú é, hana féin áfach. CH3, CH le grúpa metal, CH dó, C le rá grúpa metal, agus an son CH3 an deire. Annig an cóhúil sin, lur gomid an sláire carbón is fuide, sin cúig, so is pent, atá a gceist, ní léon nasc na dúbailte nó tríoch, so pent on is alcán atá ann. Tá gramathe ar an alcán sin, tá 3 grúpa metal, agus cábhail siad ceangailte, well chuirmid ibrecha ar an sláire, hen dó 3 car cúig an trósan, hen dó 3 car cúig ag dul ó deasca clé. Agus na hibrecha is lú, so 3 vetil, agus tá na metal sin ar dó, dó agus cehar. Dó, dó, cehar, 3 vetil pentán, tá sa gur ibhar 8 céad atá ag an cóhúil sin. Páirt siad an ceist, déadach oxygenáidí a bheith i betrol, tuair sampla de oxygenáid a úsáidtear i betrol. Cín cománta ná etanol, úsáidtear metanol chumá, sin ceart leor úsáidtear cúpla alcohol agsúil, agus an ceann eile bhulhan dit fálam, so muna bhelaim tú ach gá ceann alcohol, so ein alcohol agus MTBE. Ní gá dit ach iad a lua ní gá míú. Cén fá a gurtar oxygenáidí le petrol? Well, an rud a Harlíonn ná má chuireann tú oxygenáid le petrol, tá tú tuair breis oxygen an petrol rud a chéalaíonn go dóan essentially an brosal níos fearr agus fainn tú níos lú hydrocarbón nav dóite ag teacht amach tríd an exhaust. So laidaíonn sé an trú lú, nó ardíonn sé an ibhar octán, éon rud mar sin. Agus an son pórtaí sanmhínig teasta an bhíochta, an ahrú tasa nuair a dhéantar mól a bháin de hubstaint óna dúile ina gnástaid. Agus an son an pórt mata an ceist ar dlí hes. Is iad luide céad a cearpon go 7, luide 3 céad nó 3.5 agus luide 2.8 kJ per mól tastíonn bhíocht a propán, dioxide carbón agus uisce. Scríobh chormóid chormathe do róchan propán is sa láthair fluorseach oxygen, agus buine úsáideas na sunraí a chuirtear ar fáil chun tasta dóchan propán a riamh. So, cad éon ceist atá minic leirg, scríobh chormathe do róchan propán. Met et prop sin C3 céimiid, so déadmhaid a hairint munar cuoin leat an formula generálta atá ag na alcán ach an formula generálta atá acu ná C3 CnH dó N plus 2. So C3 H a dó fá tríd sé, sé fá sé móda dó is 8. So C3 H a rís bhulhann just é a hairint. Ag dó an oxygen, cad a déantar éonúir go dótar hydrocarbón, déantar dioxide carbón agus uisce.
Chorhamig an chorhamóid seo. Well, tá 3 carbón ar chlé, beag 3 carbón mhain ar dheis. Tá 8 hydrogen ar chlé, beag 4 uisce ó dhéanamh. Agus is anna héamh na oxygen 3 fádó sin 6, 6 mód i ceathar sin 10, so beag 5 oxygen ag tastal. Inis, na PC ólais a thugtar sa cheist ná tastíonn bhíocht a própán, sin delta H de luide céad a ceathar bunca 7. Tas déan bhíocht de dioxide carbón, sin delta H de luide 3.3.5, agus iver 3 tas déan bhíocht de uisce, sin delta H luide 2.8.8. Sin an 3 chorhamóid chorhamathe atá gainn. Propán ar dheis, beagur na sinna iompú timpeall. Dioxide carbón ar dheis, ach tá 3 cín mhain, so cá mé chorhamóid iver 2 bhéadú fá 3. Agus uisce ar dheis, ach tá 4 cín mhain, so beagur an chorhamóid iver 3 a bhéadú fá 4. So má dhéanam amach an mata. Agus Ceimic ar fad le chéile chun freagra de luide dó a héan an é punca náid kilojoule sa mól. Dianta.